ini jeung Sora Chaudhry BCO যত BCO no jeung omahaikai keplai ni sal palayo keplai ngai mani sal palayo tini o elakao prai 4ta jaga tongo korongbriyo haipano jeung tini orok taisa ketal khainugo je o BC ni no tini takuk songrok jora kaisao jungbai tongmani no haipano borok tini IPFC ba BJP o thangka haipano chini bisingo kono agi ba kono balai suglai kore chini orok kono amti kore borok bujikha buskangni salo prasaro thangjangani kai horoksa se chini ojama leader abongka bubakra o bubakrani netriteno o bubakrani phanmaino o bubakrani thanchani maribaino ti prasaro thinango thangjangai enai borok polto saoi kono without condition kono condition kore tini borok ti pramathao phaigya जों खाबाय खुबाय ख्लायै बरनो लामसका এবং बुस्कांनि ভিলেজ কমিটি নির্বাচন বরনো তুইনো जों যতনো তুইনো অর কাইসা নাইথক কাইসা বিসি একটা মানে গ্রামনি সরকার একটা ভিলেজ গভর্নমেন্ট যে जों খাইনাनै थाङै दङ अ जागाबो बर बंसिदारनाय जों जे मानमानि बर माने बर मानमानि जों माननाय थानसा ख्लायै थानसानि मारिनो तिप्रासानि थानसानो सुंथायबो o tipra hastewo o haimo phuna bagi ba tini khabai khabai bagi borno khabai khabai ke ang lam sokka